إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Adapun kaifiat mengesakan Allah Ta'ala pada asma, nah ini sambungan pengajian kita di masjid tadi. Lah, ulun handak panjang lebar, itu ja gin dulu. Karena sambungannya menyambung pulang kaitu nah. Makanya jar ulun tadi, di antara sifat 20 nang tapakai banar itu wahdaniyat. Nah, ini adapun kaifiat, ini wahdaniyat caranya mengesakan Allah Ta'ala pada asma, yaitu bahwa engkau pandang dengan mata hatimu dan mata kepalamu. Nah, berarti dari hati dulu. Jaka mikrofon tadi lah, bilanya A janya barataan, A, A jua barataan. Jadi hitungan yang lah, berapa triliun kah hitungannya? 1 juta triliun kah? Tiga kah? Lima? Itu bilangan tadi tahimpunnya ke mana? Jadi satu tadi. Nah, itu tamsilnya, perumpamaannya. Dengan i'tiqad yang putus. Nah, arti i'tiqad yang putus, artinya di sini mainnya di luar di luar, di dalam di dalam. Ini kan masalah di dalam, makanya i'tiqad yang putus. Bahasa kita itu supaya adab terpakai. Nah. Jadi kalau urusan di dalam, makanya syuhud aja, mainnya syuhud di dalam tadi. Dan jangan sampai syuhud tadi tergeser, terubah. Nah, yaitu bahwasanya Allah Ta'ala jua wahdaniyat pada asma, artinya esa pada segala nama. Maka tiada sekali-kali di dalam alam ini, alam ini arti alam pulang. Ma siwallah, sesuatu, ma sesuatu, apakah, apakah? Acan, termasuk ma jua tuh sesuatu, bakul, sesuatu jua, bawang, uyah, sesuatu jua. Inggih. Apakah? Siwallah, selain Allah Ta'ala. Nah, itu alam ngarannya. Jadi handak tahu alam semesta. Ma siwallah, sesuatu selain Allah Ta'ala, itu alam ngarannya. Malaikat, Allah kah, lain kah? Ma siwallah, sesuatu selain Allah. Nah, jadi malaikat itu alam jua ngarannya. Makanya ada ngarannya alam malakut. Alam malakut. Pokoknya bila selain Allah, alam ngarannya. Pada segala nama ini cara mengesakan Allah Ta'ala. Jadi engkau pandang, jadi syuhud ngarannya, pandang tadi. Syuhud, nah, disyuhud, dipandang. Itu dari hatimu, hanyar mata kepala. Kan di dalam kalau tadi. Nah, sampai keluar. Selama masih memandang ini kan, kada babunyi nih. Nah, tapi munnya handak di luar pandir, nah, makanya ada bahasa makrifat nang putus tadi. Lalu adab terpakai. Tapi nang di dalam tadi, nah itu pang. Itu kena kalaunya wahdaniyat fil asma, maka tiada sekali-kali di dalam alam ini mempunyai nama pada hakikatnya. Pada hakikatnya kada bisi nama. Kita ni kadada. Lalu nama apakah? Makanya wa 'allama Adama asma'a kullaha. Ini bahasanya ini sudah bahasa di luar sudah. Lalu ai Allah Ta'ala mengajarkan kepada Nabi Adam asma jama taksir. Karena di kitab Sawi itu tafsir asma tadi. Ada nang memadahakan asma itu barataan bahasa nang ada di dunia itu sudah dikuasai Nabi Adam. Nah, itu dalam kitab tafsir Sawi mengenai tafsir wa 'allama Adamal asma. Jadi barataan bahasa, bahasa Jawa, bahasa Sunda, bahasa Inggris, bahasa Jerman, itu sudah ada pada Nabi Adam. Allah sudah melajari barataannya. Itu sebagian tafsir, ada nang itu menafsirakan. Ada asma ini kan barataan nama-nama. Kullaha, barataannya. Allah nang mengajarkan kepada Nabi Adam. Nah, jadi hakikatnya, arti hakikat napa dulu, Guru Rasid? Arti hakikat. Nah, yang sebenarnya, bahasa Banjarnya, nang sebujurnya, kada bisi nama, yang ada yang ampun nama. Makanya zat wajibil wujud, itu aja bahasanya, zat wajibil wujud, wajib adanya, wajib ada Tuhan. Lalu diberilah nama Ismul Jalalah, alif lam lam ha, Allah. Apakah namanya? Makanya bahasa, bahasa aja lagi. Di dalam bahasa Ibrani, di dalam Taurat, bahkan sebelum Ibrani, disebutlah nama El. Ya, alif lam jua El tadi. Apakah? Nah, itu sudah syuhud tuh. Dari nama aja dulu. Nah, kada mandang lagi dah. Nah, di sinilah ulama-ulama kita kalau pakaian syuhud wahdaniyat tadi, ini kada memandang lagi, pelacur kah datang. Apakah ngarannya? Apalagi sambatannya? Inggih. Inggih, perampok kah nang datang? Kada memandang itu lagi. Nah, di sini nang tahijab nih. Nang tahijab. Tahijab di ngaran. Tapandang al, kan al jua. Taandak al anu, al anu. Lah, pangkat. Ya jua tuh. Pangkat, jabatan. Ya jua. Nah, itu mah hijab tuh. Maka pulang ujar ulama, aktsarun nasi hijaban al ulama. Justru yang paling banyak tahijab ini adalah orang yang ulama, banyak ilmu nih nah. Wah, tapandang. Nah, syuhudnya ke situ, ke diri inya. Aku di kampung nah dihargai urang. Aku di kampung nah. Inya syuhudnya kadada, Tuhan kada menyuruh ka ikam jar Tuhan, kadada. Wahdah. Nah, itu kaifiat cara mengesakan tadi. Jadi hakikatnya kadada. Di dalam alam ini mempunyai nama, pada hakikatnya itu kadada. Sekali-kali. Nah, sekali-kali. Kaya apa pang lagi bahasanya sudah. Di dalam alam ini selain Allah mempunyai nama, pada hakikatnya melainkan zat Allah Ta'ala. Adapun segala nama-nama di dalam alam ini sekaliannya mazhar. Nah, itu mazhar ngarannya. Apa arti mazhar? Kenyataan asma Allah. Jadi kenyataan. Jadi asma tadi menunjukkan ainul musamma. Ainnya itu ada nang ampun nama. Jadi mazhar aja. Kenyataan. Jadi inggan mazhar gin. Jadi ya sudah. Ayo, kawa lah disalahkan orang lah. Wujud kita kenyataan wujud Tuhan. Nah, ini tinggal orang memahaminya lagi. Lah, supaya halus bahasanya, wujud kita tadi kenyataan wujud Tuhan. Mamadahakan Allah ku ada. Itu kenyataan. Nah, lalu bahasanya kenyataan ini itu kada kawa orang menyalahkan. Memang sebaharian kitabnya bahasanya mazhar. Memang kenyataan. Nah, itu mazhar tadi. Jadi nang ada ini kenyataannya aja, bukan kita nang timbul. Iya, kenyataan Allah Ta'ala. Nyata pada asmanya, Nah, habis itu pulang nyata pada af'alnya, sifatnya. Nah, makanya wahdaniyat tapakai banar sifat 20 tadi. Karena tiap-tiap asma itu menuntut akan wujud. Tapai, tasambat nih tapai. Jar urang mana tapainya? Nah. Dan tapai tadi pasti ada wujud tapainya. Ini kita biar anu fokus ke asma dulu. Musamma. Nah, ini musamma. Artinya yang ampun nama. Yang ampun nama. Maka tiada maujud pada hakikatnya hanyalah Allah Ta'ala sendirinya jua. Ya, kenyataan tadi, mazhar. Dan wujud segala alam ini hanya khayali, khayal. Arti ngarannya gin khayali. Khayali tadi pang. Ujar kita ini khayal ini asli kah kada kah? Nah, kaya itu ja. Ngarannya gin hayal. 10 mahayal gratis ya. Ayu ha, kuat-kuat mahayal situ. Jadi ngalih ai lah. Nah, itulah hakikatnya khayal ya. Jadi sekali lagi, wujud segala alam ini hanya khayali. Artinya kada asli. Makanya napa jar di Quran tuh? Kullu man 'alaiha fan. Inya kada asli. Barataan ujar Tuhan, 'alaiha, haknya itu kembaliakan ke alam semesta selain Allah tadi. Fan, binasa, hancur. Sorga jar kada hancur, kiamat karena dikekalakan Tuhan. Neraka dikekalakan Tuhan, itu lain kisah. Memang sidin nang menghendaki kekal lah, sorga, neraka. Cuman hakikatnya kullu man 'alaiha fan wa yabqa, kekal. Wajhu rabbika zat wajibil wujud. Lah, wajhu rabbika jangan diartiakan wajah Tuhan. Nah, ini mujassimah, bejisim am Tuhan. Taandak ngarannya. Taandak ini nang bahaya. Bila taandak berarti bertempat. Mujassimah tuh taandak tuh. Wahabi nih, mujassimah. Tuhan di arasy, nah taandak. Padahal Tuhan kada baarah. Kada berjihat. Kanan, kiri, atas, bawah. Apalagi di arasy. Arasy di mana? Di atas. Makanya harus ditakwil. Jadi ayat itu memang ada ditakwil. Harus ditakwil. Ada bahari, zaman Nabi Muhammad, zaman sahabat, kenapa ditakwil jar? Kenapa zaman tabiin ada penakwilan? Karena zaman bahari itu sahabat itu paham ja sudah. Kada perlu dijelasan panjang lebar. Imbah zaman tabiin, nah lalu ai ada nang banyak tatakunan. Berarti, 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 nah lalu timbullah takwil. Mutasyabihat ini, nah wajhu rabbika, wajah Tuhan. Nah itu mutasyabihat ngarannya. Nah itu perlu ditakwil. Maksud wajah Allah, zat wajibil wujud, zat Allah kada hancur. Nah ada nih khayali ya. Cuman kenyataan. Jadi nang ada ni kenyataan Allah Ta'ala aja. Kita mendangar kenyataan sidin mendangar. Hakikatnya sidin nang ampun sifat sama mendangar tadi. Makanya kita ni kada asli. Jadi kita khayali tadi. Arti khayali tadi kesimpulannya kada asli. Nah, kemudian dan waham. Apa arti waham? Sangka. Jadi sangka lawan kira-kira. Waham tadi pang menyangka. Sangkanku upih, sekalinya hanau. Sangkanku putih, sekalinya panau. Inggih. Waham jua dengan nisbah kepada wujudullah Ta'ala. Maka sebab itulah kembali segala asma itu kepada yang maujud, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fa ainama tuwallu fathamma wajhullah." Artinya, barang di mana ada kamu, di mana kamu, ujar Allah. Di manakah? Di manakah? Maka adalah di sana wujud Allah. Kaini ja sudah nang kaya iwak di dalam banyu. Eh, iwak, ikam ka mana kah, ka mana kah? Lah, ini iwak dalam banyu, lain nang iwak nang papuyu maluncat. Nang karing. Tuh, itu ngarannya kada dalam banyu, ini iwak dalam banyu. Ka mana si iwak tadi? Fa ainama tuwallu fathamma wajhullah. Nah, ini ditakwil jua wajhullah. Jangan kada ditakwil. Mun kada ditakwil, kena wajah Tuhan. Berarti kita ni tahadapi muka Tuhan aja. Nah, itu. Jadi pun urang bahari itu pas sudah, berarti urang bahari aja. Nang hanyar-hanyar ini kada usah gin umpati, nya hanyar itu. Inggih. Yakni barang ke mana engkau hadapkan mukamu atau hatimu, nih hati kita. Nah, muka bujur nih wajah kita, mun kita Tuhan kada sama kita, mukhalafatu lil hawadisi, kada sama, bersalahan. Mun wajah kita, ayo, mun ikam mahadap ja Tuhan, atau hatimu jua, atau rohmu, ayo. Ini kada anu lagi, ini roh pulang, rohmu atau akalmu. Nah, akal ke mana? Adalah di sana wujudullah yang esa. Kada kawa ke mana-mana, iwak dalam banyu tadi. Pada segala asma. Ini nama tadi. Lah. Dan firman Allah Ta'ala, "Ayyaman tad'u falahul asmaul husna." Apa jua ketika yang berdoa kamu akan Allah Ta'ala, maka baginya beberapa nama yang baik. Lah, syahdan. Apabila tetap musyahadah engkau akan wahdaniyatullah Ta'ala, akan wahdaniyatullahi Ta'ala pada asma, niscaya apabila engkau melihat seseorang yang murah, Allah Ta'ala jua bernama Rahman, artinya Tuhan batajalli pada si hamba yang pemurah tadi. Dan apabila engkau lihat orang yang kaya, sugih, maka engkau lihat lah Allah Ta'ala jua bernama Ghani. Nah, ini kada kawa lepas kita. Bujuran tuh. Kada kawa lepas. Makanya Asmaul Husna, falillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ini kita kada kawa lepas. Karena kita ini menyaksiakan. Yang 99. Inggih. Inggih. Nah, ini amun handak kaifiat nang masalah wahdaniyat fil asma. Itu harus hafal tuh guru kasih teh. Rahman, nah, Maha Pengasih itu. Berarti tajalli Tuhan tuh sifat Rahman. Inggih. Ada nang orang pina keras, tegas. Melihat sedikit nih kada kawa nih. Halal, haram, lah, itu tajalli Tuhan. Inya kalau sudah main di dalam itu kada ada sangka lagi dah. Kada kawa menilai, kaya apa menilai? Maka la haula wala quwwata. Ini wahdaniyat fil asma tadi, apakah nang dilihat? Makanya lihati ja. Pasti ada baiknya orang. Kita jangan melihat nang jahatnya. Lihati ja, ada preman kah, pembunuh kah, ada sisi baiknya. Nah, di situ tajalli, makanya ayyaman tad'u falahul asmaul husna. Kan asyhadu kala, asyhadu alla ilaha illallah, la ghaniyya illallah, tajalli ghani. Dan apabila engkau lihat orang yang membunuh seseorang tadi, ada melihat orang yang membunuh, maka Allah Ta'ala jua bernama Mumit, Yuhyi, Maha Menghidupakan. Alhamdulillah, ada kalau terdengar kisah nang mamanya meninggal, dikubur, habis itu ada terdengar suara bayi menangis, bongkar ai. Ih, sekalinya lahir si bayi tadi, selamat. Nah, itu sudah. Jangan ngumbi. Jangan ngumbi. Apa itu? Ngombe. Hah? Kemudian apa? Ngongbi, lain ngombi. Ngongbi, jangan bingung. Yuhyi. Allah bersifat menghidupakan. Wa yumit. Dan Allah yang maha mematiakan. Maka kiaskan olehmu akan yang lainnya. Kias ai. Kemana kah? Kemana kah? Lihati bujur-bujur. Jadi tajalli nampak situ Allah Ta'ala. Tajalli. Nampak di mana? Kadanya di mata ini pang. Di batin. Nah, ini nih nang rancak jar abah guru tuh. Yang penting rasanya bung sih. Mana iklan tuh nih. Yang penting rasanya bung. Nah, ini pada zauk. Maka kias. Lalu maka kiaskan olehmu akan yang lainnya, hasilnya terhimpun sekalian asma itu pada dua isim. Pertama jami', ada isim jami'. Arti isim jami' tadi yang menghimpunkan, yaitu menghimpunkan sekalian mazhar pada asma Allah Ta'ala itu. Jadi kenyataan Allah Ta'ala itu, yaitu disebutlah dengan syuhudul kathrati fil wahdati. Nah, syuhud dipandang. Syuhudul kathrah fil wahdah, pandang yang banyak inilah pada asma-asma. Lihati urang, ada nang panyarikan, sifat Tuhan panyarikan. Lah, ada nang sabar, sifat Tuhan, ya sabur, ya sabur. Mau Tuhan sabar jua lah jar. Ai, mun Tuhan kada sabar, habis am dah dunia ini dihancur Tuhan, sarik Tuhan. Nang menyambati Tuhan. Nah, wahai zat Allah yang maha sabar. Lain kita nang sabar. Kenyataan. Bagi zat wajibil wujud tadi mempunyai min asma, yaitu As-Sabur. Dan Allah tiada daripada yang lainnya. Nah, jadi itu pang kenyataan syuhudul kathrah fil wahdah. Jadi yang banyak tadi pandang. Nah, ini wahdaniyat. Syuhud kita tadi. Nah, ini nang sifat 20 tadi nang tapakai itu adalah wahdaniyat. Esa. Inggih, syuhudul kasrah. Nang banyak. Iya. Iya. Pun. Ada kawan di sana, banyak banget Tuhan dia, apa ada, jangan salah anu saja. Nah, ya, syuhudul kasrah fil wahdah. Nah, lalu di situ ada nang memaham. Banyak banar Tuhan. Nah, itu artinya terpisah lawan bercerai. Iya. Kawa. Nang urang maartiakan kaya itu tadi. Iwak dalam banyu, nah banyu itu nah. Iwak tadi. Si iwak tadi. Si banyu itu tapisah kah? Kada kawa. Bercerai lah banyunya? Kada. Nah, nang kaya itu. Tamsilnya di situ. Syuhudul kasrah fil wahdah. Kemudian bujur ja sidin tadi. Kalau pina nang maarti syuhudul kasrah fil wahdah, berarti banyak banar Tuhan. Ya, membedakan dulu. Yang kedua, mani'. Mani'. Apa artinya? Mani' menegahkan, melarang, yaitu tertegah sekalian mazhar. Jadi yang mazhar tadi tertegah barataan daripada mempunyai asma muradnya, daripada Allah Ta'ala jua terbitnya sekalian alam ini, daripada tertegah daripada lainnya, yaitu nah syuhudul wahdah fil kathrah, atau dibalik, syuhudul wahdah asa aja, fil kathrah pada yang banyak, yakni permulaannya, kembalinya tadi, permulaannya daripada Allah Ta'ala jua. Dan kesudahannya pun kembalinya kepada Allah Ta'ala. Seperti firman Allah Ta'ala, "Walillahil amru wa ilaihi turja'un." Walillah, bagi Allah, lamnya lil, milik. Nang hak sebenarnya, kepunyaan hak Allah. Al-amru, urusan-urusan, permulaan segala gawian-gawian. Karena ampun Allah, wa ilaihi turja'un, dan kepadanya dikembalikan. Kembali ke Allah jua. Minallah ilallah. Dari Allah kepada Allah. Nah, mereka itu, nah, kembaliakan nih. Jadi handak syuhudul kasrah fil wahdah atau syuhudul wahdah fil kasrah. Nah, jalannya. Nggih. Kenali diri. Hah? Man arafa nafsah, faqad arafa rabbah. Nah, disuruh kita tuh mengenali diri kita, mencari. Iya. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Nah, kenapa jadi fi ahsani taqwim? Lagi asal kita kada mencari. Lagi asal, qalu bala syahidna. Ayat Quran itu nah. Qalu, lalu di alam arwah menyahuti berataan. Bala, inggih. Syahidna, menyaksiakan kami. Alastu birabbikum. Wah. Jadi itu langsung ditakuni Tuhan waktu fi alamil arwah kita. Di alam roh. Alastu birabbikum. A itu lil istifham. Pertanyaan, ditanya Allah Ta'ala. Waktu kita di alam roh, ditanya Allah kita, alastu, apakah lastu, aku ini bukankah, alastu birabbikum, aku ini adalah Tuhan kalian, bujurkah, jar Tuhan. Qalu, maripat berataan. Kadada nang kada maripatnya. Bala, inggih, syahidna. No. Syahidna ini, nah, tetap musyahadah. Ke alam nih, ini alam syahadah ngarannya. Paham kah? Ini nang mencungkung ini alam syahadah lah. Pon. Iya, inggih. Supaya menjadi Makanya syuhudul kasrah fil wahdah tadi kembaliakan. Iya. Kembaliakan. Sudah lil milik, hak Tuhan berataan, kadada hak kita lagi. Pon. Inggih. Makanya jalannya tuh inna lillahi wa inna ilaihi. Nah, itu dah. Itu, Bang. Kalau kita ini tinggal lagi zauk pangrasa ini nah. Rasa ngalih ya, rasa. Nah, ini jar Abah Gusung kaya ini nah. Nah. Jangan kaya ini. Jadi jar Gusung mau kawa tasinggah gin jangan. Jangan tasinggah. Lah. Tasinggah napa taandak? Taandak tadi, Bang. Apa nang taandak? Contohnya gini. Jadi barataan lah di ayat Quran lah. Guru Rasid lah, ayat Quran ni, bunyi ayat Quran apa jar? Wa yas'alunaka 'anir ruh. Ini urang manakuni Nabi Muhammad. Datang kepada Nabi Muhammad. Lah, wa yas'alunaka. Yas'aluna, menanya mereka kepada engkau, wahai kekasih Muhammad, 'anir ruh, tentang roh. Qul, jawab jar Tuhan. Ar-ruh, masalah roh ini, min amri rabbi, itu urusanku jar Tuhan. Ini urusanku. Nah, ini kita itu kaina dulu panjang lebar kaina masalah nang kaya itu. Nah, nang jelas, wa ma utitum minal ilmi, Sambungan ayat nang itu nah. Sambungan ayatnya, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Dan tidaklah aku berikan ilmu kepada kalian berataan, termasuk nang ada Jibril, seluruh para malaikat, apalagi kita, iblis, alim iblis pada kita. Tapi hakikatnya disampaikan Tuhan, "Wa ma utitum," ilmu nang ada wadah ikam ni nah jar Tuhan. "Minal ilmi," ni ilmu lah, "illa qalila," sedikit banar. Nah, qalila wazan fa'il ditasgir, bah, paling sedikit banar. Nah, ini kita nih membutuhkan tamsil. "Wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun." Nah, ini dari guru ulun tamsilnya. Ulun mengaji lawan merinau ulun di Gadung, Paman Jali. Ini ada sanadnya. Paman Jali dari Kai Alip bin Wang. Kai Alip bin Wang, sidin, nah ini kalau dirunut secara zahir, sanadnya tambus saja. Secara rohaniah membimbing sidin, guru rohaniah sidin, Datu Salman Farisi di Gadung. Secara rohaniah. Guru Sekumpul ja, guru rohaniah sidin nang di Berau. Nah, ini mun urang kada paham masalah nang kaya ini, ya nang di anu, dikhurafatakan urang, bahasa wahini khurafat, kada masuk akal. Syekh Saman, ya kah? Jaka Syekh Saman ni sanadnya langsung ke Syekh Abdul Qadir Jailani, urunnya jauh banar. Tapi ada nang bisi tekstual sanad dari tarekat Qadiriyah, lain Qadariyah, lain Qadiriyah. Nah, ada sampai ke Syekh Abdul Qadir, sampai ke Sayyidina Ali, sampai ke Rasulullah. Nah, jadi mengenai ayat "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila," ujar sidin lah, jar, nah, sairi jarum di sini. "Wa ma utitum minal ilmi illa jarum." Nah, ibarat ilmu tadi sedikit banar kalo. Ilmu Allah ini lautan tak bertepi. Nah, itu tak bertepi. Mun lautan nang ada bertepi aja dah ingin. Nah, lautan ini jarum. Lalu tafsir illa qalila, jar guru ulun tadi. Ini kita kada terbuka jua pang di tafsir. Tafsir Sawi, Jailan, anu apa, Jalalain, tafsir Baidawi, banyak tafsir, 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 ya kah? Nyaman ada guru jua, guru Rasid teh. Nyaman ada guru, kada mauk bapikir. Jadi sidin, nah, jarum, kam culupakan lawan sidin. Tarik. Nah, ini jar merinau ulun di Gadung. Tarik. Sairi. Adalah banyunya. Ini pulang ulun menakuni pian. Jarum nang diculup tadi. Nah. Kayapa, Pak Ujan? Banyunya adakah kadadakah? Guru Rasid. Banyunya di jarum tadi ada kada? Nang di laut tadi pun adalah. Adalah. Kada ada. Kada ada. Maka qalila. Maka qalila, sangat sedikit. Mana? Karing, culup ja jarum, banyu, tarik. Jadi, lah, lah. Nah, ini berkat beguru nah. Ulun pang, ulun berkat beguru. Jadi ujar Kai Alip, ini jarum kalau sidin. Ya lah. Lapas jarumnya sairi aja sidin. Paham lah? Jarumnya tu nah, lah, lapas di laut. Jangan bapadah jarum. Umpat di laut situ. Ah, inggih. Nah, itu bisa tuh jalan situ. Pananya. Inggih. Nah, itu ngarannya istighraq bahasa Arabnya. Tenggelam. Ujar kita bahasa Banjarnya apa? Bakaram. Ini lain bakaramput lah. Hah? Karam. Nah, karam tadi, bakaram. Tapi bakaram pulang, nah itu bisa bakaramput. Karam tadi. Jadi ujar Kai Alip, Paman Jali jua mengadahi ulun. Karam kali sidin. Bilanya baburinik, itu balum lagi. Bila baburinik, ya lah. Bakantut baburinik jua lah. Artinya memadahkan nih, ini ada lagi. Nah, sama kayak jarum tadi. Nah, tapi nya zauk pang lah, zauk. Zauk tadi. Paling tinggi ma'rifat, zauk ya lagi dah. Nang kedua ada lagi, nang bujur-bujur pana. Guru Rasid lah. Nang bujur-bujur pana. Ya, hasil zauk tuh, pana tadi, hasil zauk. Nang lebih tinggi dari zauk ada, Julak ya. Napa, Julak? Nang lebih tinggi daripada zauk. Siup. Urang siup. Wah, itu pana bujur tuh. Lebih tinggi daripada siup lagi, napa? Iya, pingsan, siup, ya, ya. Guring. Al-madad ya Rasulullah. Makom ini, makom inilah makom yang kedua daripada makom arifin. Makom nang mana? Makom nang syuhud tadi. Syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul wahdah fil kasrah. Nah, itu makom ngarannya. Makom inilah makom yang kedua. Lain. Makom nang syuhudul wahdah fil kasrah. Makom yang kedua daripada makom arifin. Dan dengan dialah boleh sampai kepada makom yang di atas, yang dianugerahkan Allah Ta'ala akan orang yang salik atau majzub. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kif. Nah, kaifiat wahdaniyat fis sifat pulang.